ino marigny mo natonga vidéo malaza be amin'ny réseaux sociaux ty araka ny fangatany be sy ny maro andeza ventsika eto niany ny antony teza aroviana i vidéo ty dia niboaka tam 27 septembre 2021 tam studio ny radio araiky agny New York City agny Amerika zegny radio ntsona hoe Power 105.1 FM mampiavaka azy io izy agnisan'ny radio malaza indrindra karaha radio Madagasikara amintsika ty donc re olo malaza mpitondra fanjakagna na président république aza dia samby mandeha ao donc rehefa misy interview na fandaharagna atao amin'ny radio dia tsy maintsy filmegna ary zareka managna page en plateforme jiaby takany YouTube i vidéo ty dia azo avy tamin'ny fandaharagna raiky izay ntsona hoe The Breakfast Club amin'ny teny gasy ny klioban'ny sakafo maraina izy ty zegny agnisan'ny fandaharagna be mpagnaraka indrindra agny États-Unis ary tam 2010 no nifronany ary izy dia manomboko 6h du matin izy mandeha ary mampiavaka azy fandifasagna hira rap hip hop sy ny tariny fangalagna concentration zegny rehefa anao lohaka andeha hiasa mandraigny bon asintsika présentation zegny olo aby amin'ny sary ty agnaragna ingaly amin'ny tokiky be magnatao lamba mavomavo amin'ny sary ty zegny antsogna hoe Donnell Rawlings ary ankoatra zay dia mpiasan'ny radio ingia Donnell zegny olo mpagnano comédie sady mpilalao sary mihetsika malaza agny États-Unis ary tegna nahafantaran'olo maro azy taloha tam fandaragna mandeha amin'ny télé ntsogna hoe Chappelle's Show ary mpiasan'ny radio jiaby presque mpiara-mianatra aminazy tamin'ny université ary namany aby efa matetiky zegny izy mandeha amin'ny radio ty fa tam fotoagna ty zegny izy nandeha nivahiny tamin'ny fandaragna The Breakfast ty dia nitao nandeha nagnano publicité ny bokinazy izy zegny boky vaovao nisoratany or amizay zegny boky mbola tsy endriky vita efa nandeha nataony annonce efa nandeha nataony publicité tam radio ty nefa ndraiky ny raha tokony normal efa boky vita zegny entinao ko andeha présentegny avy atao publicité ary efa maro zegny olo nandeha tam fandaragna The Breakfast ty nandeha nagnano publicité na boky fô izy boky efa vita zegny nentin-jare atao fa ny Donnell ty ndraiky contraire amin'olo jiaby sady nahagaga fa juste taratasy ny fifiazana vitagny no nientiny tao juste résumé ny boky fa boky mbola tsy endriky vita de izegny amizay zegny niteraka débat maventy tam fotoagna ary ingaly ampiasan'ny radio magnatao akanjo menta ilanazy zegny antsogna hoe Charlemagne Tagode ingia io olo dila mpifotra olo fô eto fatiny tany magaga amin'ny radio io ary ingia zegny agnisan'ny magnamia sirony amin'ny resaka fandaragna jiaby andeha ton'olo amin'ny radio ty ary tsy vitan'zegny ka andavanandro ingia Charlemagne zegny agnisan'olo mpandrotsirotsy mpagnamia ambiance satria radio zegny tsy alan'olo araiky zegny mampaliagna olo mitandregny izy de ino raha nisy efa tsy niasanjare loha eky publicité ningaty fô efa fotrazy fô nandeha teto ary ingia Donnell ty zegny olo mpagnano comédie sady moramora vasira izy fa izy vasira ndraiky mitokiky de ingia avy baka nely fa plus Donnell vasira ery Charlemagne vao maiky mifotra fô aminazy ezaka boky mbola tsy vita efa andeha tanao publicité kakakakaka narary kibo tokiky tsy fankahitagna teto nantiky tsy voa contrôle eky tafo voa tsipitsipy raha tambadiky teo lavo tam sezy tokiky fô io baba donc publicité tsy vita fô lany tam sangisangy ndraiky fotrazy olo fankahay mpiara-mianatra promotion de normal zegny raha ohatra zareka agnano resaka situation karaha zegny fa après vidéo ty aminjay satria zare maro mpagnaraka amin'ny YouTube de hitan'olo maro zegny vidéo igny noho ny fitiavan-dran'olo aminjay nalain'olo zegny extrait ny vidéo igny nampiasain'olo tam réseaux sociaux mba hiexprimegny anao rehefa magnano zavatra mampitokiky nefa tsy tianao hitokizagna karaha nataony Donnell magnano publicité ny boky mbola tsy vita mampitokiky olo bakarakaraha zegny de izegny aminjay antony nampalazy vidéo igny raha mbola tianao tozany vidéo tsara karaha ty azadigna miabone mipartazy pazintsika SOCRA Olokanto misaotra to